La trágica expedición Donner. Esta fue una expedición de colonos hacia California en 1846. Tenían la esperanza de encontrar una vida próspera en el oeste. Sin embargo, enfrentaron numerosos desafíos. La expedición sufrió retrasos debido a las condiciones climáticas y la falta de alimentos adecuados. Además, tomaron una ruta inusual que resultó ser intransitable en invierno. El hambre y el frío extremo tomaron su peaje en los colonos. Ante la desesperación, algunos recurrieron a comer la carne de sus compañeros caídos para sobrevivir. La herencia de esta expedición quedó marcada por las terribles decisiones que tuvieron que tomar. La expedición Donner es considerada uno de los episodios más trágicos de la migración hacia el oeste estadounidense. Sígueme y activa la campanita para más videos de mente e historia.